In aprezan ler pour nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Esperon ki ou'n pas en bon lazournen e ki ou'n aprezan pare pour repran travay demen. Me nou, nou pou konmans nouvel spor avek en size Zwe Lezil. En pti pe plis ki 3.5 milyon roupi in ganny peye konman rekonpans avek bann atlet ki ti ranport meday pandan 10yenm Zwe Lezil Moris mwan pase. Akote sa, in osi annan en voucher 10,000 roupi ki'n ganny donnen avek bann ki'n ranport meday lor. An tou, 96 atlet sorti dan nef disiplin ti resevwar zot pri, sa ti pandan en seremoni kot Sant Konferans Enternasyonal yer apremidi. Se gouvernman ek bann sponsors ki'n rekonpans sa bann atlet ki'n ed Sesel termin katriyenm lo tablo meday avek en total 111 meday, ladan 28 lor, 32 larzan ek 51 bronz. Seremoni pour rekonpans sa bann atlet ki'n ranport meday kot 10yenm Zwe Lezil ki ti fer Moris mwan pase, ti fer dan prezans Vis Prezidan Larepiblik, Vincent Meriton, Minis pour Spor, Macsuzy Mondon, e parmi plizyer lezot envite ti serten minis ek bann zofisye spor. Moto pour 10yenm Zwe Lezil ti krwar e reisi. Dan son diskour, Minis Macsuzy Mondon ti annan mo felisitasyon pour bann atlet Seselwa. Zot in fer li e zot annan tou rezon pour fyer. Mon partaz zot lafyerte pour sa ki zot in kapab akonpli, akoz zot in reponn nou lapel e bokou parmi zot in anmenn meday parey Sesel ti'n demande. Lo non Prezidan Faure, mon felisit tou nou bann atlet. Mon felisit zot tou ki'n fer zefor maksimonm e reisi anport meday, sirtou bann ki'n reisi anport meday lor. Zot bann long erdtan lantrennman, sa bann sakrifis, sa ladyet spesyal ki sitan enportan dan spor, finalman tousala in pey fre. An tou, 96 atlet sorti dan nef disiplin ti resevwar zot pri larzan avek gouvernman. Atlet sorti dan atletik ki ti osi konpri bann atlet spesyal, beach volleyball, volleyball, judo, naze, lev pwa, sailing, badminton ek laboks. Ozordi, nou pe onor langazman ki mon ti fer avek zot lo non gouvernman pour rekonpans sa ki fer pli byen dapre kalite meday ki zot in ranporte. Sepandan, bi nou seremoni aswar i pli larz ki sa. La, mon oule osi adres bann atlet ki pa'n reisi ranport en meday dan sa 10yenm edisyon Zwe Lezil, oubyen ki pa'n ranport meday ki ti swete. Kontinyen avek zot lantrennman e kontinyen amelyor zot performans. Nou osi mazin bann atlet ki pour diferan rezon pa'n kapab partisip dan Zwe e demann zot pour kontinyen gard zot lespwar alimen akoz loportinite i ankor annan. I enportan ki zot reste vize lo zot lobzektif e pran zot lantrennman pli serye ankor e sirtou kontinyen krwar e reisir. Ozordi, zot pe sirman ganny gete konman bann bon model pour bann zenn, sirtou sa moman kot nou pe selebre Festival Lazenes. Parmi sa 96 atlet ki'n ganny meday, ki pe ganny rekonpanse ozordi, 70 parmi i aze ant 15 a 30 an. Mon remersye bann ki pli eksperyanse e ki'n gid sa bann ki pli zenn. Minis ti osi fer resorti ki bann lantrener pou osi ganny rekonpanse tre byento. Gouvernman ki kontinyen donn sipor nou bann atlet pour kapab demontre e teste zot kapasite o nivo enternasyonal, Konsey Nasyonal pour Spor pour lankadreman e bann diferan progranm ki zot in met an plas, bann federasyon ki'n prepar nou bann atlet pour sa Zwe, tou nou bann antrener, mon ti a kontan reasir zot ozordi ki zot osi zot pou ganny rekonpanse e nou pe travay lo zot rekonpans, tre byento zot ava gannyen. Zis konman pri larzan pour rekonpans bann atlet Seselwa ki'n ranport meday dan sa 10yenm Zwe Dezil, gouvernman in depans en pti pe plis ki 3.5 milyon roupi. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Sports, Jean Larue, in dir ki serten sports in depas lekspektasyon piblik. La i ti annan en mansyon spesyal pour lekip volleyball. Bann atlet, pandan 10 zour nou'n viv ansanm Moris. Zot in fer nou reve. Ler bann ki dan lakour, i annan mon tande zot dir zot pa kapab gete. Bezwen tenny televizyon akoz kekfwa nou pou ganny bate, e sirtou sa tim ki laba la. Me selman nou tim volleyball in fer nou, donn nou en sirpriz. E mon krwar zot merit en gran laplodisman, silvouple. An plis ki sa, bann atlet, zot ti dir nou zot pou anmenn meday, pou annan meday, e nou'n anmennen meday. E pour sa, sa travay ki zot in fer pandan bon pe letan in aport sikse. E pour sa, zot devret fyer ansanm avek zot paran. Akoz tou sa sipor ki gouvernman, Komite Olenpik, bann sponsors, National Sport Council i mete, se zisteman pour donn zot sa sipor, pour zot al pli devan. E mon krwar nou pou al pli devan ankor. Akote rekonpans sorti kot gouvernman, ti osi lakonpannyen All Weather Builders ki atraver son sef egzekitif Josepha Camille ti prezant bann atlet ki ti'n ranport meday lor zot voucher 10 000 roupi. Kot la, sa lakonpannyen ki partner avek Providence Supplies osi byen ki Furniture World, zot pou kapab aste nenport keksoz zot swa dan sa de laboutik. All Weather Builders ti osi ofer en pri spesyal pour bokser Keddy Agnes ki pa ti kapab fer son konba final akoz i ti malad, e Janet Georges ki ti ganny en blesir lebra dan konpetisyon lev pwa. Son pri ti ganny kolekte par enn son koleg, Clementina Agricole. Miss Camille, letan ti pe adres bann atlet, i ti koz lo langazman e kontribisyon son lakonpannyen All Weather Builders dan sports. It is again with great pleasure to be here this evening to present our final gold medalist with these vouchers on behalf of All Weather Builders and its group of companies. This is our company's way of expressing our appreciation to you, dear athletes, from our devoted, hardworking team for your outstanding performance. E parmi bann atlet ki ti ganny rekonpanse pour zot bon performans dan sa 10yenm Zwe de Zil, ti Felicity Passon ki ti ranport plis meday lor, set an tou. Sa zenn nazer pe aprezan target fer osi byen dan Zwe Lafrik. Steven Bacchus i lot atlet Seselwa tre fyer pour son performans dan sa Zwe de Zil. Bacchus i atlet Seselwa, osi byen ki dan larezyon, ki'n ranport plis meday lor dan listwar sa zwe, avek en total 18 dan sis Zwe de Zil. Nou ti ganny zot reaksyon. Wi, mon ale en bon keksoz ki gouvernman in fer, mon kapab dir, akoz mon krwar apre hard work, ou bezwen rekonpanse, mon krwar dan tou keksoz ki ou fer, ki ou sakrifye ou lekor, ou fer en ta keksoz, be sa zour kot ou bezwen ganny rekonpanse, mon ale en bon keksoz. E petet, normalman, konman en atlet, ki ou fer avek en pti pe ou rekonpans, konman en atlet, an zeneral? Well, mon kapab dir, mon annan en kantite plan, mon kapab dir. Anyway, byensir, mon invest dan mon training osi, mon servi sa larzan, en parti, mon invest dan mon training, akoz sport, parey ou konnen, sport i koute en ta larzan pour fer sport. Alor, mon profite, mon servi en pe larzan, mon invest dan mon training. Savedir nou pou kontinyen war Bacchus la? Efektivman, mon pou la, mon si mon napa okenn injury, mon pou ankor la menm, mwan. I feel really happy. I feel honored. I'm really excited about everything happening. I just want to say thank you to everyone for all the support, 'cause I really couldn't have done it without them. So, after this impressive performance from the IUIG, what do we expect from Felicity now? Well, I'm hoping to carry on this momentum for African Games, which is coming in the next week. Hopefully all goes well and I'll be able to perform well. And then, yeah, just looking forward to qualifying for the Olympic Games. Perhaps before the IUIG started, did you saw this performance coming or? No, not really. I mean, like I've said many times before, like, I was only expecting three to four golds, nothing more, and honestly, every other gold was just a surprise. I was happy. Parey Felicity ek Steven in fer resorti, prosen latas la pour nou bann atlet Seselwa i Zwe Lafrik ki pou fer ant le 19 ziska le 31 Out. Sa Zwe Lafrik pou fer Marok e Sesel pou ganny reprezante par en trantenn atlet ki pou partisip dan wit disiplin sportif. Dan foutbol, bann zofisye match i kontinyen kit zot azour avek bann dernyen regleman dan sa sport. Sa ti atraver en kour pandan wikenn pase, kot la bann enstrikter refri ti pas otan lenformasyon avek bann zofisye, ensi byen ki avek bann lantrener, sirtou lo bann lalwa ki'n ganny amande. Sa i bann lalwa 2019, 2020 ki pou ganny enplimante letan nouvo sezon i komanse sa wikenn. Lobzektif se pour fer sir ki tou dimoun pe koz menm langaz. E pour sa enn sesyon, en bon group zofisye in swiv sa kour formasyon en demi zournen, kot la zot in ganny sans demann serten klarifikasyon. Sesyon ti pe kordinen par de enstrikter lokal, Jason Damour e Jean-Claude Labrousse. Premye dan sa plizyer lalwa ki'n ganny touse, se respe pour bann zofisye ki bokou fwa pa bokou ki konpran akoz sa bann lalwa i bezwen ganny ranforsi. Wi, be mon panse sa i arive akoz en mank lenformasyon. Akoz letan en dimoun pa konnen akoz ou pe, si ou le ranforsi lalwa lo li dan en serten fason, si ou le i anmenn en pe dezakor. Me ler i konnen, ler i konnen akoz ou pe ranforsi lalwa lo li sa fason, i annan mwens sa bann, si ou le, sa bann sitiasyon. OK? I annan mwens sa bann sitiasyon ki fer ki nou annan en game ki flow, nou annan en game ki arive, si ou le, mwens problenm. E, si ou le, sa bann konfli, si ou le, parey mon pe dir, i arive akoz en mank lenformasyon. So, ler lenformasyon i ganny partaze pour tou dimoun, so nou tou nou konnen ki mannyer nou pe operate. Dan sa 17 lalwa, pa bokou ki'n ganny amande, me sa detrwa i kapab sanz en zwe. E dan sa ka, rezilta en match si i pa ganny aplike byen. Si ou le, bann lamannman ki ou le ki vreman ki'n tous, si ou le, foutbol, i annan handball, ki nou'n vwar dan, si ou le, dan bann konpetisyon tou resaman, dan World Cup madanm, dan AFCON, nou'n vwar kot in annan bokou en pti pe mekontantman parmi bann zwer, in en pti pe dout, etsetera. E nou'n vwar kot pour VAR in bezwen mele pour donn klarite, pour egzakteman konnen ki pe pase, etsetera. I annan goal kick, bann free kick anndan kare. Avan sa, free kick ti bezwen anndan kare, ti bezwen sorti an deor kare pour en zwer kapab zwe, pour en zwer oponan kapab zwe. La prezan, ou kapab zwe li dan kare, o moman konman i touse, i zwe. I annan bann goal ki ganny score avek lanmen, ki dezormen, even si aksidantel, i pa pou ganny konte konman en goal. Nou annan ler boul, si ou le, i tap ek refri, i al dan goal, ki avan sa i ti en goal, me la i pou nepli en goal. So, i bann sanzman koumsa ki pou tous foutbol en pe sa lannen. En lot lalwa ki pou anpes perdi letan pandan match, se ler pour ranplas en zwer. La en zwer pa bezwen koup laplenn, me plito i kapab sorti nenport bor ki i ete pour li vin lo son ban. Serten sa bann lalwa in deza an fors e ki serten bann responsab lekip ensi ki lantrener i tre ofe avek. E tou an prenan kont kantite lekip foutbol ki annan isi, Msye Labrousse in dir ki pa neseserman dakor avek nivo partisipasyon. Fransman dir ou, pa vreman, nou ti a voudre ki tou dimoun, si ou le, ti a prezan. Ou konnen letan pour sa bann lalwa, menm lo website FIFA ou kapab gannyen. Me selman pour kapab lir li, me i en zafer ki ou konpran ki ou pe lir, ou ganny eksplike kwa sa, e ou konpran sa leksplikasyon avek bann video, etsetera, ki mannyer i ganny aplike, etsetera. Akoz zis lir, koumsa menm en dimoun i kapab aplik li dan son fason. So, ler nou la, nou tou ansanm, nou annan en common, si ou le, lagreman pour ki sa i ganny enplimante koumsa dapre, si ou le, sa lalwa, e nou enplimant li parey. Akoz si enn i pa la, lot i demen i tann sa fason, ou kapab tann li avek ou dalon, si ou le. Me pa neseserman ou'n ganny menm lenformasyon ki'n ganny pase isi. Ebyen vwala, nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.